Rahmatullah barakatuhu. Bangladecor gobornmentore házaro salam, házaro dua. Añára Rohingya zatire beci cúndor gorí sefot nozor raikko. Bormar sorkare nirjatton gorer de 70 bosóror Bangladece añárare uddár gorí raker, lalon falon gorer. Tóile añára Bangladec hoó de yíanore honódin dabi dawa no goijjum, honódin dabi dawa no goijjum, honódin dabi dawa no goijjum. Bangladece añára Rohingya musolmanore Bormar sorkare nirjatton gorer de, zulumi gorer de dekíle Bangladece añárare de asé doriyattún, hálottún, oinottún basai lo de. Bangladec hoó de yíane añárare sob somoi uddár gore, sob somoi uddár gore, sob somoi balai gore. Añára Bangladecor obiyóde honódin gorí no faijjum, obiyóde ham gorí no faijjum. Meherbani gorí Bangladecolla añára házar házar dua, házar házar salam. Tóile Bangladecor arekkán hotá buzái dir, 70 bosór foijjonto añárare Rohingya musolmanore Bormar sorkare nirjatton gorer de, honó uggwá Rohingya zatir musolman mastor, elómdar uçíyore Bormar sorkare zuab no de de, añára Rohingya musolman, tui ki añárare Bangali leikkós, tui ki añárare Bangali leikkós? Hé, uwá zuab no de. Tará zuab dibo fán gore, kintu no de. Tóile añárar hókumot hotóin asé de hoilé, Muhammod Hanifa sóti, Allar Nobi sóti, Hason fulis, Maidda fulis, tar bade Sultan ukil. Tóile Motu fulis, etodin foijjonto añárar hókumot, Bormar mulluk yíanor mazé, Arkanor mazé, añárar Rohingya zatir hókumot asé. Tóile yián to mazottu añára Bangali lekkíl diya. Bangali lekkíyore beci zulum ókkol goijjé, beci nirjatton goijjé. Tuáñra Bangali hoiyóre, añára tuáñra Bangali, tuáñra Bangali hoi, gór fura di felaiyé, duar fura di felaiyé, beggín nac gorí felaiyé. Tóile añára kessú mori giyói, ar kessú Bangladecor uddár ói aiyí. Tóile 9 Oktoboror mazé zulumi bordac gorí no fari, zulumore bordac gorí no fari ore, zulumore bordac gorí no fari ore, Rohingya fura zar bili bordac gorí no fari ore. Añára Rohingya zatir nojuwan fuain, hoicca fuain, zedún asé, beggúne zaiyóre, Siribari goliyóre, Abes Ataullar fuañti, Komandar Haledor fuañti, Soilla mastor ókkol zaiyóre, añárar OC hoó de yián, añárar Nasti hoó de yián, añárar zonmo nibondon habos ziba asé, fail ziba asé, íba thana cóor niyé goi. Tóile thana cóor mazé fuain, thana cóor gíra beci sokto, saida ottu khalasi ókkol gíra, luwar gíra, uri goille, uri goille hoó de, kókore mure, e kókore mu, e kókore mu. Tuáñra, añára Bangali no, añára Rohingya musolman, tuáñra añárar decóttu uçí zai, tuáñra añárar decóttu uçí zai, tuáñra añárar decóttu uçí zai. Hé hoi, ókkol dabi goijjé de, tóile ókkol dabi goijjé de, decót 9 Oktoboror 25 Agost mazé uri goi óiye, beggún añára ARSA de ali ókin, añára Borma sorkarottú ók dabi goijjé de, añára Rohingya musolmane añára zobin dabi goijjé de, añárar hók añára dabi goijjé de. Tóile añára bum, ók dabi goijjé, Borma sorkare añárare bum dhaile, gór fura diye, mari felaiyé. Tóile añára refugee, refugee na, háribolla buli, zan basaibolla refugee, refugee, zatisongot bisar diye, zatisonge añára bisar dóijje. Tóile añárar muúntu, Borma sorkar loi añárar loi mukabela óiye de re, zatisongot bisar diye de re. E ARSA r luk hodún, Daktor Yunus sóti, Okaruddin sóti, tará hodún dai goli ore, aijja 6 bosór foijjonto de, añára Rohingyare hóti gorer, Rohingyare zulum gorer, Rohingyare haçasira gorer, tuáñra añárar ikká hoó, Ali kinor ikká no maitto. Tuáñra añárar ikká mato, Ali kinor ikká no maitto. Hé hoóre, hé góre góre zaiyóre, family family zaiyóre sóon gora, ítara hátiyar hodún loi za, hí family atót de, family atót de ki hoó, ei, tuáñra zodi añárar ikká no hoó zon bole, tóile añárar ikká no hoó zon bole, tuáñra Ali kin hoi lagai diyum, tuáñra Ali kin hoi bani diyum. Tui ar rasta honnan to bole, mastor Muhibbullah asé, e netagiri gorí ore, tare hon sondor asé mari felaiyé. Yián to asé zatisonge bole Ali kin dóitto hoiyé. Tóile uitará rasta faiyé. Yián to añárare beci zulum gorí felaiyé, beci koum fura felaiyé. Añára to 9 Oktoboror 25 Agost refugee aiccí, añára beggún Ali kin, beggún ARSA, añárare hon zaito hole hon zaiyum boi. Tuáñra dec tuáñra azad goró, en gorí zaiyum boi. Yián nouka bilar mazé zon Rohingyare zulum goijjil, e Halim Maloti, Amir Dasoti, Maita Soti, zone dase Rohingyar hotol goijje, kuni goijje, Rohingyar maiyore thiya loiye, bazar bainde, en goijje, ziri goijje, gas goijje, zedin bazi goijje, hí nouka bile zaga loiye. Mor kemp sise taiyore, beci doro zulum goijje, beci doro zulum goijje, beci gór duar suri, ikka dikka lorai mor nojuwan óiye, hoicce óiye, bili bili gorí felaiyé, Bangladecottu kema som, Bangladecottu maf som, meherbani gorí, mor kemp sise mone, añí Hason Miyar komandari, komandari, añáre siyasi siyasi zimma diyé de kemp sisor, e kemp sisor bútore ARSA r fuain hono ekzon no golaban, ekzon no golaban, ekzon zodi gole, maik loi lorai, maik loi lorai, hono kanot zodi tarare bani, sorkarore hotá diyum, sorkarore hotá diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.